Bonjour Marlo. Waouh! Ah, le beau, le joli, le splendide, le superbe, la beauté, l'éclat, l'harmonie. Ne sont-ils pas tous les meilleurs amis de la poésie? La poésie nous montre-t-elle le beau? Ou est-ce le beau qui nous dévoile la poésie? L'auteur et poète anglais Percy Shelley disait ceci. La poésie soulève le voile qui recouvre la beauté cachée du monde. Waouh. Quelle magnifique mission, tu ne trouves pas? La poésie est en tout cas un formidable écho à la beauté. Elle existe, avec ou sans règles, avec ou sans rime, dans la lumière et l'obscurité. Elle est aussi audacieuse et mystérieuse. Elle s'infiltre partout. Par les oreilles, si on l'écoute. Par les yeux, si on la lit. Ou si on la voit dans une feuille d'automne. Ou un geste tendre. Par les mains, si on la crée. Par le cœur, en toutes circonstances. Et toi, ressens-tu plutôt la poésie avec les yeux? Avec les mains? Les oreilles? Ou le cœur? Marlo t'a une nouvelle fois écrit un petit poème. Trop chouette. Voyons ce que tu te diras en l'écoutant. C'est joyeux. Wouhou! C'est triste. C'est mélancolique. C'est surprenant. Ou plutôt, tout simplement, c'est beau. L'orage. Ils se hâtent, se pressent, yeux brillants les enfants. Sur leur tête menaçant, le ciel noir s'affaisse, verse ses larmes sur les joues de la jeunesse. Sa main gantée agite l'éventail du vent. La porte cognée fort cède au cou des enfants. Une bourrasque intérieure de cris et cheveux s'apaise au coin du feu en gai soulagement. L'orage gronde dehors, dedans on est heureux. Leurs têtes renversées à la fenêtre glacée, leurs pieds sur les braises, rassurés et brûlants, leurs mains grasses et luisantes du bon goûter portent à leur bouche rêve et plaisir gourmand. Ils virent la beauté ce soir-là, les enfants. Chacun d'eux vit briller au sombre firmament sa violence, son danger, dans l'éclat d'un diamant. D'une foudre d'été qu'ils aimèrent en frissonnant. Voilà, j'espère que ce poème t'a plu. Marlo l'a écrit en alexandrin, c'est-à-dire que chaque vers fait 12 pieds. 12 pieds. 12 syllabes en quelque sorte. Cela lui donne une musique particulière. Ah oui, hein. C'est une des règles de la poésie, qui peut aussi n'en avoir aucune, comme la beauté. Maintenant, j'ai envie de te faire découvrir un poème qui s'appelle « Les papillons Ah oui, les papillons, les papillons. » En tout cas, la première partie. Il a été écrit par Gérard de Nerval. Tu connais Gérard de Nerval ? Non. Il naît en 1808 à Paris, une ville où les fiacres font claquer leurs sabots sur les pavés et où les ruelles sentent le pain chaud et l'encre fraîche. Enfant déjà, il voit la beauté partout, même là où personne ne pense à la chercher. Une simple goutte de pluie qui glisse sur une vitre ? Pour Gérard, c'est une aventure. Un rayon de soleil qui traverse un nuage paresseux ? Un miracle du matin. En grandissant, Gérard devient un jeune homme rêveur qui adore marcher. Au XIXe siècle, quand beaucoup de gens se dépêchent d'aller travailler, lui traverse Paris à pied, comme un explorateur lent mais déterminé. On dit même qu'il connaissait toutes les petites rues, les passages secrets et les endroits où les chats se rassemblent comme s'ils tenaient une réunion très sérieuse.
Gérard écrit des poèmes magnifiques. Il transforme ce qu'il voit en musique de mots. Il suffit qu'un papillon passe devant lui et hop, un poème. Wow. Qu'un souvenir lui revienne et hop, un autre poème. Wow. Et quand il se sent triste, il utilise des mots si beaux que ses tristesses ressemblent presque à des bijoux. Sombres, mais étincelants. Oh là là, wow. Mais son imagination est une jument sauvage. Parfois, elle galope si vite qu'elle l'emporte un peu trop loin. Gérard traverse des moments de grande joie, puis des creux profonds. Cela arrive aux artistes dont le cœur est trop grand pour tout contenir. Il meurt jeune, en 1855, mais ses poèmes sont encore là, comme des petites lanternes allumées pour montrer aux gens d'aujourd'hui que la beauté se cache dans les détails et que le monde devient plus doux quand on le regarde avec un cœur curieux. Et si un jour tu aperçois une plume, une ombre qui danse ou un reflet doré dans une flaque, peut-être penseras-tu à Gérard de Nerval, ce poète parisien qui, il y a plus de 150 ans, trouvait déjà la beauté partout où il posait les yeux. Les papillons de Gérard de Nerval. De toutes les belles choses qui nous manquent en hiver, qu'aimez-vous mieux? Moi, les roses. Moi, l'aspect d'un beau pré vert. Moi, la moisson blondissante, chevelure des sillons. Moi, le rossignol qui chante. Et moi, les beaux papillons. Le papillon, fleur sans tige qui voltige, que l'on cueille en un réseau. Dans la nature infinie, harmonie entre la plante et l'oiseau. Quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul. Je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul. Sur ma tête renversée, là, chacun d'eux à son tour passe comme une pensée de poésie ou d'amour. Voici le papillon faune, noir et jaune. Voici le Mars azuré, agitant des étincelles sur ses ailes d'un velours riche et moiré. Voici le Vulcain rapide, qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un ruban ponceau. Dieu, le Soufré, dans l'espace comme un éclair à reluit. Mais le joyeux Nacré passe, et je ne vois plus que lui. Moi aussi, je ne vois plus que lui. Ou du moins, je l'imagine. Oh, je pourrais presque le toucher. Toi aussi? Zium, le voilà qui s'envole. Vers le ciel, vers mon cœur, dans les rêves, sur une fleur. À bientôt, petit poète. À bientôt.